Je vous dirai jamais assez merci pour le soutien que vous accordez à ma chaîne Média FTV, la vitrine des valeurs. Quand j'entre seul dans ma chambre et que je n'entends pas une voix, une personne présente réagir, dis-moi que tu es fatigué aujourd'hui. Comment s'est passée ta journée? Veux-tu un verre d'eau, un petit cognac, un espresso, une tasse de citronnelle? Ou alors veux-tu prendre une douche chaude? Ou alors une douche tiède? Eh bien, mon cœur se brise. Hélas, c'est là le bruit de la solitude. Merci de m'avoir écouté, mais surtout abonnez-vous pour ne rien rater des prochaines publications. Aimez et partagez la duchesse de Femme.